Kadokave aphan sitame neli Hemphu Jisu amen pen kardom pipijirlo, kardom. Nanglitum kadokave ta mephun lang pusi ning thelo. Neli lapen nelitum hem isi sitame Arnam ahirjume pen non amat mephun lang. Ajir dingklui pisi neli pini labangso a-sermon upload thulo. Angbong malom neli sai kedo pen ajoksi sermon upload longledetlo. Si pini nanglitum pen kachethan nang rapetji ninghang a-sermon mate Arnam alam ke lahenlo, kep pen ephan. Pini athepi ke kep pen ephan mate 10 tithes pu alam le pini itum charli damlonang. Lasi 10 tithes kopilo, kep pen ephan kopilo, kopi apotsi pinangkoklo, konatsi pinangpo, kep pen ephan kepi ahirjume lahai alam le itum isi pensi pini apor itum chethan nang sinang don marli atum. Lasi what is tithe? Kep pen ephan kopilo pule pen le itum pangcheng ponnang. Lasi kep pen ephan kopilo pulo tangte, kep pen ephan lake 10% angbong pen 1% Arnam itum aphan nangkechohang labangso adan. Halaso aphansi kep pen ephan pu. Itum Arnam pen kelong ahirjume ateng pen chelakha damsi kep phan kep angbong pen ephan ke Arnam apharman apotsi Arnam aphan kachepithu. Halaso aphansi kep pen ephan kepuda. Lasi non bak itum chethan nang sinang don marli atum, kopi apotsi ilitum kep pen ephan pinangkoklo? Why should we tithe pu alam le ilitum non chethan nang sinang. Lasi tithe mate kep pen ephan lake ongdung a-Christian atum kachinine dopik lang. Lang parbiplo, baptize enlo, church member lo puvoiphit sitame kep pen kephan ahirjume, kep pen ephan kepinangji, kep pen ephan kepi aning karong aning kangsam ka-experience longle atumsi ke-ong lang ilitum Christian angbong sitame. Tangte hastro along ketok ateng pen, Bible along ketok ateng pen, kopi apotsi ili kep pen ephan Arnam aphan chepinangkoklo pulo tangte, kopi apotsi pinangkoklo pulo tangte, number one ke lahenlo, number isi ke, atheke kep pen ephan lake Arnam ahukum. Kep pen ephan kepi lake Arnam ahukum. Arnam si itum aphan kep pen ephan nangpinangji pu itum aphan nangchohang a. Hastro along pen ajok itum longlo. Lapotsi itum kep pen ephan ke ili pinangkok. Lake monit apharman kali. Kep angbong pen ephan abang ke. Hala sirkep, phan sirkep abang ke itum chokhoros longlo, itum cholonglo, jun longlo. Voiphit sitame hala ephan abang mate 1% abang ke lake ilitum emethang apharman ta kali. Oh, komane church leader apharman ta kali. Labang komane emethang osomar apharman ta kali. Labang ke Arnam apharman don marli atum. Lasi itum lang nang sinang hastro along, Malaki angdengpi kethom angdengso nerkep lapen itum langdam sinang. Malaki 3:8 along neli porhi damlang. Monit Arnam amar thisi ponpo ma? Bonsita nangtum nemar thisi pontanglo. Bonta nangtum pulo, kosonsi netum nangmar thilo? Nangtum phan kep pen ephan lapen dan, lapen dan ehe pen ajok. Ladak hastro along toklo, nangtum nemar thisi ponpo ma pu. Apotsi lake Arnam amar. Nangtum kep pen ephan nangkepi, nangkepipe pen apotsi nemar thitanglo puke. Apotsi lake Arnam apharman, Arnam amar lake, Arnam aproperty binong lake kep pen ephan abang ke. Laso apotsi don marli atum labang ke itum jong he sitame 9% chokhoros tame, cho tame, sitame 1% abang ke Arnam aphan chepivek nangji. Athe lake hastro alongsi itum aphan pachini dak, lake Arnam apharman, lake Arnam ahukum. Lasi itum lake Arnam aphan chepivek nangji. Number hini, kopi apotsi ili kep pen ephan pinangkok ma pu along, number hini chethan nang sinang, number hini abang ke lahenlo, lake Arnam apharman. It is belong to God. Ha. Lake it is belong to God. Lake Arnam apharman. Apotsi la chepivek nangji. Langdam sinang itum Bible along kopilo ketok. Levi 27:30 along langdam sinang don marli atum. Ilitum langdam sinang Levi 27:30 along. Neli porhi dampo, kadokave apharman. Hidi pen kelong phan kep pen ephan, sok tame, thesere tame la Hemphu amarlo. Arnam alam aphuthak arju pidana. Bible alongsi itum aphan pachini daklo. Hidi pen kelong phan kep pen ephan, sok tame, thesere tame la Hemphu amarlo. Lasi don marli atum, la kep pen ephan lake Arnam amar binong lake. Apotsi itum pinangkok. Kopi pusi pine kolo pute, nombor Hindi abangke lake Arnam apharman. It is belong to God. Lapusi madu apharman ta kali lake, itum asomar apharman ta kali, emethang apharman ta kali, madu apharman ta kali, bonta lake only Arnam apharman. Apotsi itum kep pen ephan pinangkok. Laso hini alam a-point pensi neli vanlo. Nombor isi ke lake Arnam ahukum, apotsi pinangkok. Nombor hini ke lake Arnam apharman binong, apotsi itum kep pen ephan adan ke itum Arnam aphan pinangkok. Kopi pusi pinangkoklo pulo, alam le pajutdamkok lonang. Lasi non abangke itum chethan aphi lonang, nombor kethom abangke kopi asonsi ili kep pen ephan pinangpo. What are the things that we should tithe? Kopi asonsi ili kep pen ephan pinangpo. Nangnam sinang. Itum hini Aphurkimo 31:5 along jongsi itum langdamlo pute itum hadak theklongji. Hini Aphurkimo 31 angdengso 5 along neli langdam sinang. Nangnam lang. 31:5. Hukum kipi pen amat Israel arat atum, hukum halatum akemenei asok, adrakha ahorlang, jitu jangthu pijo alang akaprek katiki asai atum an, atum adan heihei aphan kep pen ephan vanlo. Ya. Itum theklong daklo. Israel arat atum halaso pen seme, hidi along kelong ason an atum jitu jangthu punon, pijo alang punon, drakha punon, kemenei sok punon, katok ave latum halaso ahut kep pen ephan vanlo. Lasi laso ateng pulo tangte kopi pisi pinangpo kep pen ephan pulo tangte lake ilitum thesere tame choklo, jitu jangthu tame choklo, lapen ke kemenei asok tame choklo. Ilitum sok ta bosta kep pute bosta isi ke Arnam apharmanlo. Dei, ilin kep pute ilin ke Arnam apharmanlo. Lasonsi itum hisap pensi itum lakha pensi kep pen ephan pinangpo. Adunthu abangke tangka maha, nangli ko-an ma Arnam, nangli chongdat atangka, hajira kadun atangka, sakori kelong kedo atum ta salary pen sitame alanglitum 10,000 pute 1,000 ke Arnam apharmanlo, 20,000 pute lake 2,000 ke Arnam apharmanlo, 100 pute se kep ke Arnam apharmanlo. Halasonsi ilitum tangka sitame chipinangpo. Adunthu abang lo kepangreng api ason do-an. Kepangreng api sitame itum thakso jon 10 jailo pute jon ke Arnam apharmanlo. Bi sitame lason thaklo. Pen ke ajat api punon, ilitum kepangreng api do-an, chainong punon, ajat punon, itum Arnam aphan kep pen ephan chipinangpo. Adunthu abangke apor, apor sitame itum Arnam aphan kep pen ephan chipinang apor. Nangli ningkan isi angbong nangli aphai chelakhasi, apor chelakhasi nangli Arnam aphan ta apor chipipinangpo. Birta keme prosar aphan punon, okay, mondoli along punon, Arnam kardom punon, fasting and Bible kepuri kangchap punon sitame nangli Arnam aphan apor tame itum kep pen ephan chipinang. Athema itum methang asai kerengji aphan, keplang kachingthurji aphan itum choklempik apor itum Arnam itum chipidet. Bonta Arnam aphan itum chipipe pipe itum dopik. Lalo la sitame ongdung atum itum tangka si kep pen ephan chipichot. Sitame la chot kali. Itum time sitame itum Arnam aphan itum chipime. Adunthu kenangsot nei abangke lahenlo. Ai, osomar sitame itum kep pen ephan chipinang. Arnam akam aphan kep pen ephan itum Arnam akam chetoidun nangji. Inut inut ke itum chetoidun vek nangji. Inut inut ke itum don don along. Arnam nangpidangdetlo pusi itum kep pen ephan itum Arnam. Israel atum ateng pulo tangte halatum ke aso aklengsi aphansi Arnam aphan dan kachipi. Ilitum jongsi lang purhi damlo te theklong, Kebar angdengpi 13 angdengso 1. Kebar angdengpi 13 angdengso 1 jongsi itum langdamlo te itum hadak theklongji. Neli purhi damdetpo, 13 angdengso 1 pen 2. Moses aphan Hemphu pulo, pinsomar akleng atum an nephan nehodai petnon. Athema Israel aso akleng, pinso pimar an lapen pi kachingthokcheng aso an lake nemarlo pusi. Pi kachingthokcheng sitame Arnam amar, lapen osomar sitame itum kelong angbong pen aklengsi ke lake Arnam pulo, lake nemar pusi Kebar angdengpi 13 angdengso 1 pen 2 along toktanglo don marli atum. La apotsi lake osomar sitame itum Arnam aphan kep pen ephan chipinang, dan chipichot, poisa chipichot kechokche. Athema halaso ikhi anparta lahai bang arpum si chethe sa dor solang. Halahai itum kepangreng api, aphak, avo abi anparta monit kereng sa dor kesolang apotsi itum la monit sitame itum kep pen ephan itum osomar aphansi. Nanglitum pini. Lasi do-olang itum kelong ason do-an pen itum Arnam aphan itum dan chipi nangpo. Lahenlo, nanglitum aphan neli chini kangtung abang ke. Non abang ke itum chethan aphi number phli kethan monang labang ke komat aphansi kep pen aphan kepipo. Komat aphan lo tangte kep pen aphan kepiji. Pulote itum chethan musinang number isi ke lahenlo. Kep pen aphan lake Arnam aphansi pinangji. Kep pen aphan lake badu aphan lake pinang kali bonta lake Arnam aphansi pinangji. Lake itum Malaki angdengpi kethom mane so 9 pen 9 an putanglo te theklongpo hadak nangtum nemar thisi ponpo ma. Lake Arnam amar pusi Arnam aphansi itum pivek nangpo. Lalo. Lapen number hini ke lahenlo, komat aphansi kep pen aphan atangka mate adan pinangpo pulo tangte lake Arnam kachongvai tang atum aphan. Arnam amethang abidi dongka meklem aphan kachotoi atum aphan. Methang church along, methang association along, dei, methang parish along punon. Arnam amethang abidi along kam kepaklem aphan kachongvai tang atum aphan. Chetoiji pu kachongvai tang atum aphansi kep pen aphan ke lake pinangpo donmarlitum. Itum hastro along itum la theklong dakji. Lake Kalakha 18:21. Kalakha 18:21. Kadokave apharman neli pudamdetpo, Kalakha 18:21. Hemphu pulo, nephan Israel atum nekepi aphan, kep pen aphan an Levi atum aphansi ne pilo. Lake ne kedo apehem along latum keklem anamlo. Arnam lapthak anat je pedanang. Ladak hastro along tokpa melo clear lo je lake Israel atum nephan nekepi aphan kep pen aphan lake ne kopilo Levi atum aphansi pilo. Athema Levi atum lake ne kedo apehem along latum keklem akam anamlo pusi pu. Arnam apehem along keklem anamlo. Halaso hastro along tokdet kelam ke lahenlo. Je Levi atum aphansi Arnam apehem along kurusar akam keklem aphan kadokave Arnam chongvailo. Laso apotsi Levi atum ke latum chongdatdetlo, hajira chodundetlo, sakori klemklelo, business klemklelo, contract klemklelo pusi, akaprek kheti bati klemklelo pusi latum ke nekam loksi klemlo, nepehem along loksi kam klemlo pusi latum aphan kep pen aphan adan ke ne pilo pusi Arnam pulo. Lasi non abang ke halaso ke Levi atum pulo, non abang ke pastor atum, evangelist atum, missionary atum, reverend atum, dei, lapen ke father atum, dei, halatum aphansi Arnam akam keklem pame, Arnam aphan chipidet. Arnam aphan chipidet akai atum. Arnam halatum aphan chongvaidet. Alang akam aphan kachetoiji aphan. Birta keme aphan, alang akam aphan, mondoli aphan. Apotsi halatum aphansi kep pen aphan ke pinangpo pusi itum hastro along itum aphan clear itum aphan apotsi daklo, kalake, Kalakha 18 ingkoi isi along donmarlitum. Jo, lasi kep pen aphan ke lake kaprek ke khoros ma kali bonta lake Arnam aban atum aphansi lake itum pinangpo. Tar mane salary kechipi aphan lake pastor salary, evangelist salary, reverend salary, missionary salary, hala kachipi Arnam aban aphan salary kachipiji aphansi kep pen aphan ke Arnam halaso pen pathikdetlo donmarlitum. A provision halaso si Arnam lake atovar ingpudanglo Arnam akam keklem aphan. Lasi lake ilitum khang-un-e. Lake kep pen aphan lake Arnam aban atum aphansi lake salary itum pivek nangpo donmarlitum. Lalo. Non ke itum ke lapu kali ke. Tangka tame itum bijam. Ha church building aphan ta klem-idet. Christmas ta kep pen aphan ta cho-idet. New Year ta kep pen aphan ta cho-idet. Lapen ke Easter Sunday ta ok an cho aphan kep pen aphan tangka pen itum si cho ulai pen jok cho-idet, lason ongdung atum dokok tahai. Lasi lason ke lake chokche donmarlitum. Kep pen aphan lake party kecho aphan kali. Khana kecho aphan kali. Bonta kep pen aphan lake Arnam aban atum aphan panongvet pen kepivek nangji adan pinang donmarlitum. Lasi la itum Karbi a-Christian atum la kachini nangji kenangsot thekpiklang pu mathadamsi labangso alam neli nangtum along pini vanlo donmarlitum. Lalo. Lasi non ma chethan aptu philo nang, kep pen aphan ke konatsi van nangpo labangso adan ke. Konatsi van nangpo labangso adan, nangli kep pen aphan hem pen vanlo, labangso adan, labangso tangka nangli konatsi pinangpo. Konatsi pinangpo pu alam le non ke itum chethan nang. Lasi kep pen aphan konatsi pinangpo pulo tangte lake along kaprek le pinang kali, lake bonta lake mondoli alongsi vanvek nangji lapen mondoli a-bank alongsi thapvek nangji donmarlitum labang ke. Mondoli atum kachirung adan kebi adim alongsi, mondoli alongsi vanvek nangji lake. Komane tovar chetonglo ma evangelist aphan thap dunthot. Konane keduk along aphan kep pen aphan pidundet labang kali. Lake mondoli alongsi vanai lapen mondoli pensi Arnam aban aphan pidun thakdun nangpo. Halake evangelist aphanlo, la-an ke pastor aphanlo, de, labang ke head deacon aphanlo, de, lason thakvetvet si mondoli asor ahisap nanglongdun nangji. Athema lake biblically pinak, lake Bible alongsi tokdak je, kep pen aphan ke jahat tha ke pinai kali bonta lake mondoli alongsi chevanvek nangji pusi tokdak. Don marlitum. Lasi labangso hastro neli nanglitum angno neli porhi paklardak. Ilitum porhi damsinang Nehemiah angdengpi 12 angdengso 44. Halaso ahut pinsomar atum. Porhi damsinang. Halaso ahut pinsomar aphan, phan kep pen ephan, lapen ningkan esek pathecheng asok lapen thesere akemen, kardom ahem aphan kachirung kebi adim, khi puru hehe arpu pilo. Kardom ahem along kachirung adan kebi adim khi puru hehe arpu pilo pusi pudaklo. Nehemiah chapter 12 verse 44 along. Kardom ahem along kachirung adan, de kachirung adan kebi adim akhi puru arpu pilo pusi pu pinsomar atum aphan. Jo. Lasi don marlitum, halaso ta pulo, phan kep pen ephan adan kebiji aphan lake pinsomar atum aphansi kardom ahem along labangso phan kep pen ephan kachirung adim kebi damji akhi puru arpu pilo pusi pu. Lasi lake jahat ha kepidam nangji adan kali. Bonta kep pen ephan lake mondoli abengkar, mondoli abeng alongsi nangpivek nangji don marlitum. Lake pidun pengpeng, pidun jam ke lake chokche. Lasi lake komane aphan pidundet, keduk kelak aphan pidundet, keduk kelak aphan pute relief fund hadak dolo. Church aphansi kep pen ephan kepi pute lake building fund pu ilitum kachirungrung dolo. Lapen ke ason athaksi kaprek kaprek aphan ta fund itum dore. Relief fund, building fund, de, lason itum dore. Gospel fund dore. Apotsi lake kep pen ephan lake Arnam asomar atum aphan a-fund binong lo lake. Lasi Arnam aban atum aphan a-fund lake. Pijam longle lake mondoli along vanvek nangji don marlitum, lata itum Karbi a-Christian atum itum la kachinine kenangsot nang. Kep pen ephan kepi adim kechokche pen ajok itum Bible arong kangdi, Arnam alam kangdi itum dukpik hangjang nang. Athema hastro along pulo, Kethan 12:31 along pulo, Arnam alam hastro along isi dat ta pakom de pakomri lapen pa-ong ta pa-ongri lapen en de enri pusi. Pusi, what is written in the Bible, we have to follow this. We have to follow. Itum lasi itum klem nangji don marlitum. Lata itum kachinine kenangsot lang pusi labangso alam ta nanglitum aphan pini konatsi pinangpo pu alam ta vanlo, lake mondoli alongsi itum phan kep pen ephan kepi nangpo don marlitum. Pini pen la itum chinidam monang. Lasi non abang ke itum chethan aphi lonang, kep pen kephan kepi ahirjume. The blessing of tithe. Kep pen ephan kepi ahirjume le itum chethan aphi lonang. Lasi number 1, kep pen ephan kepi ahirjume ke lahenlo, sining anghap nang-ingpupo ta ho. Sining anghap nang-ingpudetpo. Number A ke lahenlo, sining anghap itum aphan nang-ingpudetpo. Lake itum Malaki chapter 3 verse 10 to 12 along pulo. Ilitum puri damsinang, Malaki chapter 3 verse 10. Nehem kecho ahormu kedoji le phan kep pen ephan plenglim vannon. Lapen ajok nephan asat langnon pusi muluk ahemphu pulo. Ne nangtum aphan sining anghap heihei ingpu nangjima nangnema? Sining anghap nang-ingpu nangjima nangnema? Nephan kep pen ephan api, aphan adan api asat nanglangtha pusi muluk ahemphu promise pen nangkechaklo don marlitum. Lasi itum kepi thekthe atumsi itum kelulo lake. Itumsi kechepalulo kepi thekthe pen. Arnam ke nangchak pamelo je, kep pen ephan api ra nephan asat nanglangtha. Lasi ahirjume ke lahenlo, sining anghap nang-ingpudet. Arnam sining thak akhi adat itum aphan nangpaklo lapu itum nang-ingpudet don marlitum. Kep pen ephan kedo pura lata itum chidam aje. Number 2 abang lahenlo, number B abang ke rimun eset ahirjume nangpipo tho. Rimun eset ahirjume. Rimun eset pulo tangte itum ahin dosetpo labang. Sok ta itum sok chorolo pute hidi sok punon inglong punon itum labang ke ningkan arjon chota igun-edetpo. So aphansi pudam. Lapen ke ajat le klem tame itum tangka maha punon itum ekdom ke khoros pa itum minta jokplotpo. Matha jokplotpo, sung jokplotpo. Ningri jokplotpo pu aphansi Arnam nangpi ahirjume itum rimun eset ahirjume si nangpipo pusi. Tangte nangli pen neli pipo si dan kep pen aphan pipedetpo. Itum kipi ni pen itum kipi charli lonang don marlitum. Ako C along pulote ingki ingket aphan ta ingchekpo pusi puke. Itum abiri along kacho-e, nempo punon, hanjang punon, thesere punon, ingki chochedetpo, tharve punon, bonghom punon, ingki nangchopipedetpo. Don marlitum. Lasi tharve ta erdoppo arlo, ingki dokoklo pute kecho ining samse lavar phit phit pai ave. Athe si erdop lo, arlo ingki do te chungte. Sitame, nangli jongsi kep pen aphan piverlo pulote, tharve punon, jangphong punon, ajat punon, ingki ta chochedetpo. Athema Arnam si pulo ke ne ingchekpo pusi pura dak ho. Halaso lo itum. Itum la asana Malachi chapter 3 verse 11. Ne nangtum pen apot ingki ingket aphan ingchekpo. Lapen la nangtum alongle athesere phangnonedetpo. Lapen nangrit adrakha arikang athe pathe thepin pen dodelo pusi muluk Hemphu pulo. Jo. Arnam alam aphuthak anje pen danal an kechak keme. Je ingki ingket aphan ta ingchekpo. Lapen itum adrakha athe pathe thepin nang pu pu. Lason dodedetpo pusi. Itum kecho-e athe punon pathe thep nang ke chana jok po ta. Kepathe si itum ligun eset. Thuset thuset an lason ahirjume si itum longpo don marlitum. Athe ke-ong thu-ong. Lason a-blessing si longpo. Si nangli pen neli pini pi itum kedaji ma. Lahenlo. Lapen ke kecho-e ahormu athe ta patheverpo lapen ke ning kedok adet cheplangpo kep pen aphan pilo pulote itum Karbi Anglong alongle henlo kemenei lo, ne kedo alongle henlo, netum arong henlo longle, netum arit henlo longle, kemenei longle lo pusi nangli pen neli chelakha longpo athe ke ingki ingket ta ingcheklappo ke Arnam si athe pathe-opo. Rimun eset ahirjume si ning hap nangpudetpo. Lasi nangli pen neli kep pen aphan pinangji. Adunthu chetham si nangkejutsi apoint lake kep pen aphan kepipe ahirjuno. Kep pen aphan kepipe ahirjuno pudamle pini itum chethan sinang. Lasi don marlitum kep pen aphan jongsi pipe pulote automatically pusi, biblically, Bible ateng pusi itum ke si ahirjuno potanglo pusi itum Arnam muluk Hemphu itum kepu don marlitum. Malaki angdengpi kethom mane so sirkep along langdam sinang. Nangtum isi ahirjuno pensi photanglo. Pima nemar nangtum thibomlang. Nangtum isi ahirjuno pensi photanglo pusi. Curse, curse itum longronglo, kep pen aphan kepipe ke. Lasi don marlitum, kep pen aphan kepipe ke lake Arnam akhi si kechonghu, Arnam akhi si kethi, Arnam amar si kethi lake. Don marlitum komane atum jongsi komane amonit abi chonghujok, komane achainong chonghujok anpar, halaso adai anparte Arnam akhi, Arnam amar kechonghu kethi abangsi adai kethelang ma pusi ne kemathadam. Athe hala chainong bi chonghu ke lake monit, Arnam kepinchong amonit abi achainong si kechonghuchot. Bonta labang ke nangli sining pirthe kepinchong abang, nangli lapen neliphan kepinchong Arnam kethe amar si itum kechonghu. Apotsi lake adai thepiklo. Lake si ahirjunolo pusi halaso tong tonglo. Lake si thedung ahirjunolo pusi pu don marlitum. Lapusi itum kep pen aphan kepipe pen apot itum ahirjuno chodengpiklo. Ahirjuno si itum charbak huplo kep pen aphan pipe pen apot. Don marlitum. Curse itum charbak huplo don marlitum kep pen aphan pipe pen apot. Lasi nangli lapen neli pini imek prang nangpo. Kep pen aphan kepi aphan ili Karbi a-Christian atum ta itum imek prang dun nang. Kep pen aphan kepi ponji aphan. Ahirjuno chodengrong, ahirjume si Arnam kechodeng nangji itum ke hirjuno chodengronglo. Ko-an kaphere meme, an ning oi ning duk alam ma labang ke. Apotsi don marlitum pini emek prang, let us open our eyes, emek prang nang. Itum, don marlitum. Ahirjuno si itum chodengrong. Pini lang sinang, charjudam si labangso question. Nangli kelong an ason pen dorlo ma? Nangli kelong an ason pen dorlo ma? Jongsi nangli dorde titi, jiman le chongda, jiman le choklem ta dorde le dorde, dorde le dorde, a-budget le damle le damde pulo tangte, kekelong apar ta kekhoros ong mana pulo tangte lake nangli lapen neli kep pen aphan kepipe ahirjunolo don marlitum. La itum si dam nangji. Number 6. Number hini abang lahelo. Number hini abang lahelo, nangli hem ning kangsam dolo ma? Charjudam sinang. Jongsi hem ning kangsam avedet, penangso kechobhong lo, osomar atum ta klemjam damjam pi pu alam arjuji Arnam aphan pherere pulo tangte, hem isi angbong pen respect chipi ave, ning kangsam ave, lam angtang chethak lok, ning kangsam ave, girja dun vangve, inut dun inut dunde, hem isi girja dun rapet longle, ajo Arnam chardom rapet longle, Pulo tangte ning kangsam ave pulo tangte lake akaprek kali bonta kep pen nephan kipipe ahirjunnolo don mali nangli lapen neli. Lahei pini itum chingki nangpamenei. Lasi nangli hem ning kangsam dolo ma? Jongsi ning kangsam ave pulo tangte lake kep pen nephan kipipe ahirjunno. Athema hastro along pulo nangtum kep pen nephan kipipe pen ajok isi ahirjunno photanglo pusi kipu ke. Malaki chapter 3 verse 9 along abangke. Lasi la isi ahirjunnolo. Number kethom. Nangli hem keso chimitmedet ma? A-question ke nangli hem keso chimitmedet ma? Jongsi aningkan ningkan ta hem along keso lok. Inut sodet, inut medet, inut sodet, inut medet, inut sodet, tangka soi cheklang lok, dawai kechenam lok, biji kechipi loksi tangka ekdom lok an iglap iglap. Keso loksi kaprek kaprek keso. Gastric chot ta kali, ha sinus ta do, ha pok, arlong ta do, arlong chot ta kali, phuso ta do, malaria, jaundice ta do, keso chevar hup pulo tangte hem along. Itum aporial, ilitum hem along keso si plengset pulo tangte lake kaprek kali bonta kep pen nephan kipipe ahirjunnolo don marli atum. Lahenlo. Athe hastro alongsi pulo. Nangtum isi ahirjunno photanglo pusi pulo. Bang hajar hem keso bang rengdok rengni ta itum kep pen nephan kipipe atum aporial abangke keso pensi plengset. Keso jimi. Keso chelang loksi tangka anta longle phelang chepadoi lapji. Longle phelang chepadoi lap tangka maha chepa-ik chato kali. Keso ta nang mepipedet si mo ako thithu loji. La-ansi ahirjunno phoji. Kep pen nephan kipipe ahirjunno ke lake phere meme don marli atum. Lake ahirjunno si itum photanglo pusi pu. Next than nang kep pen nephan kipipe ahirjunno. Kep pen nephan kipipe ahirjunno. Nangli kelong an pen chibirti longlo ma? Nangli kelong an pen chibirti longlo ma? In future aphan bank chibi longlo ma? Jongsi bank chibi longle, long an ta chodet, long an ta chodet. In future aphan bank ta chibi longle pin pulo tangte, chibirti longle pin pulo tangte. Pine Godrej kenai aphan, pine ason son sofa set, ason son hermu, longle phelang chenam dunji aphan ta chibirti mo avedet pulo tangte. Lake kep pen nephan kipipe ahirjunnolo don marli atum, lahei itum chingki nangji. Next, chethan mo sena. Nangli somar Arnam aphan pherelo ma? Nangli somar Arnam aphan pherelo ma? Jongsi itum chethan an chethanlo, seta girja nangdun pipedet. Chethan an chethanlo bonta me Bible nangpuri pipedet. Chethan an chethanlo bonta me ning hangli si klem jam tam jam paisa daru raki hormu drugs kecho pensi ilitum asomar plengset pulo tangte. Lake kaprek kali bonta kep pen nephan kipipe ahirjunnolo don marli atum. Ladak itum chingki pamenei. Si kep pen nephan kipipe ke itum ahirjunno choteng tanglo pusi amut pilam Malaki along Arnam ningje terlo don marli atum. Lalo. Next, than sena. Nangli kaike kachobai chongthui, chongthui, chobai chokai ajirpo loksi nangli kai along chetong ma? Nangli business klem rapet a-partner ta nangliphan nangthokaidet. Nangli choklem rapet a-business a-partner ta nangliphan nangthokidet. Nangli kachingki, neli kachethe amonit ta nangliphan nangthokidet. Lasonlo pute nangli kep pen nephan kipipe ahirjunnolo don marli atum. Ladak itum pini chingki nangpamenei. Athema hastro alongsi tokdaklo. Neli kepu kali, hastro alongsi pulo. Nangtum isi ahirjunno si photanglo pusi. Adun thul chana senang, nangli kepareng api bemar longlok, kelonglok ma, longlok titi ma. Thak so ta nangthipilap, biso ta nangthipilap. Ha? Ason ason kepareng api ta nangthipilap pulo lake. Nangli lapen neli kep pen nephan kipipe ahirjunnolo don marli atum. Nangli hidi athe pathe, pathethedet ma. Hidi along sok me nangmepipedet. Thesre nangmepipedet pulo lake. Kep pen nephan kipipe ahirjunnolo don marli atum. Hastro along pulo Sarlamthe along. Sarlamthe 11:24 along, nang sena ajahak atum tangka cherere si padamlo seta plangthubom. Akaprek atum chere-o seta dukthubom. Jo. Kep pen nephan kipi atum ke tangka cherere si padamlo. Tangka khoros ling khoroslo sitame latum plangthubomji tangho. Seta kep pen nephan kipipe atum ke cherepik sitame latum dukthubomji. Laso dan neli Arnam aphan pidetlo pute ne avedetpo pu kachere. Kep pen nephan pidundet te ne chomo avedetpo laso chiklo pu kaphere, kachere pu atum ke, kachere pen si pidundet pute ilitum dukthubompo. Bonta me kep pen nephan kipi atum ke cherere si latum tangka padamlo, tangka khoroslo bonta latum plangthubomji pusi Sarlamthe 11:24 along tame clear nangthandaklo don marli atum. Jo, lasi itum kep pen nephan ke itum Arnam nangchohang binong. Lasi lake kep pen nephan kipipe pen ajoine itum ahirjuno chodeng nangne itum hem along. Lapen ahirjuno kelong atum ke sining arat ta chepahemphu longle dei ma pu neli pu. Ahirjume kelong di chepahemphu, sining arat chepahemphu longchotji. Hastro along pulo, Nangtum kep pen ephan kepipe pen ajok isi ahirjuno chodengtanglo pusi. Ahau isi ahirjuno. Apotsi lake phere meme. Sining angsong kedun along iphan kejok along iphan ta sungkrungji ma pusi matha dam. Athema nangtum nemar si thitanglo pusi. Lake it's very, very dangerous. Very scary. Phere meme la. Non marlitum lasi kep pen ephan alam nangchethan tolonang. Mo apor do tin than bomnang. Arnam alam karju abang potin aputhak Arnam jimi pedonang.